Aide India pelane tingkai sam kehui station, peting kedin zua chu Zeliang program bam di ze. Henai hachi tingipeu le ne pi gai lai bam, ken langbe dung. Kohima gade B20 kempau kebam dau, national na international gade keguangme, Nagalandme de ngua lila tei keneu rang gai bam. Central ba au mi ge ziemne Naga hema kechum de ceasefire samkak ting tei nte si gaibeu. World Health Day samdi pelane ziemne pumi de tew-e nnei lu. Hachi pelane. Kohima gade B20 kempau kebam dau, national na international gade keguangme, Nagalandme de ngua lila teineu kebam rang gai. Nagaland sorkari rang gai kechu, helila ketei ria lebe de keguangme na deucheu sorkari departmentme du ngau, business to business, B2B, na business to government, B2G, ICC, CII me de kangzange kempau lu. Deucheu sorkaribe rang gai kechu, heta aide tei kelu ra, tei lu kerane, DoNER ministrybe de peu kengha kera rang gai. DPIIT na Indiabe ga Industrial Association keba zoe heta tei kebam mariam dung de. Helila ketei project ge tei kera riam lu. B2B na B2G me au Memorandum of Understanding, MOU, Nagaland sorkari na renewable energy ge heta tei kebamme de ngua mi kechum ziemne rangkâng crore changge tew heta tei kera zikiak tei lu. B2B na B2G kempaube gade biofuel lambe heta tei kerane rangkâng crore changge hai mengei tewe heta tei kera sui zo lu. Pumi ria lebe rangkâng crore kerei ge tew nlibe depeu heta tei kera riam lu. Aipau reu de kangzang rangkâng crore changna ge tew food processing, rubber, MSME, medical, tourism, sports na IT ria gade heta tei zili bam. State Investment Promotion Agency, IDAN me au heli keteime na department dung de kesam chi de lue mâ tei mi guang zili bam. Central ba au mi ge ziemne Nagame hema kechum de ceasefire samkak ting tei nti si gaibeu. Hema haidung dechai NSCN-K, NSCN-R na NSCN-K kanggo, Home Ministry lam de sam kekai NSCN-K na NSCN-R me au 23rd April 2023 gade 27th April 2024 kechang ze. Chiu lei de NSCN-K kanggome ziemne au April 18, 2023 gade guang April 17, 2024 kechang ze. Hema aidung de au NSCN-IM na NSCN-K gade cham pat de lue sorkaribe de ngua ceasefire samkak tei bam. Nziene World Health Day samdi pumi pelane ziemne de tewe nnei lu. Mi ramsang April lang henane benai World Health Organization, WHO, nnei kera 1948 dau ndeu lu. Hekum mi kideube 75th anniversary nnei kechu tei bam. Samge gade World Health Organization me ranggai kechu, Mariam aida aupeu, hemabe de pumi lam i si lu kerane seven decades ge teiguang au de lei gai. Nkuabe gade Prime Minister Narendra Modi ranggai kechu, sorkaribe au pemina depeu, pumi rialebe i si lu kerane mai kesiabe ta tei kebam ranggai. Modi rangsi gai kechu, kideube ga pumi riale ta tei kebamme de tei kerei de lei gai. Indian Red Cross Society Kohima District Branch me au, Indian Red Cross Society Nagaland, IRCSN me de kangzang de lue, World Health Day pumi pelane ziemne de samdi tewe nnei lu. IRCSN General Secretary Akhale V Kamo, hachi gage ranggai kechu society be aupeu, pumi riale, ha chimi si kerane Kohima town dungga, mame tei de lue, keulia kechu tei lu. Nziene Jisu Khrista de guakchat kedi Good Friday tingba, kideu pelane ga nnei kechu tei lu. Nagaland ga nkua dung lei de Good Friday nnei de lue, muang ting, ke muang ting tew, na special service dung bam lu. Ke num medung tingba aide tew, heie hap na suiset lepui. Pau tingba le, puane Black Friday na Holy Friday de kula. Nkua ge gade Prime Minister Narendra Modi ranggai kechu, Jisu Khrista au rabe kilambe pepum kai kepeube tei gai. Pa rangsi kechu Khrista au tei na keherei gai kedi pe kechat de, mâ gede nli di me lei gai. Modi rangsi gai kechu rampaube Khrista Mariam depeu mina da ringla mui kelube tei lu lau gai. Aide India pelane tingkai sam kehui station gade Zeliang program kingnei lu bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima ga de de kingnei lu bui. India Bangladesh Chambers of Commerce na Industry, IBCCI me au Business Association of Naga me de kangzang e helila tei kerane Memorandum of Understanding, MOU, tei lu. MOU aidega exchange of information, expertise and technology, agriculture, food processing, bamboo, tourism, textile, IT service, mineral and renewable energy dung de tewe. Bangladesh benai Nagaland me helila tei hemi lu kerane tei ze lei bam. MOU aide IBCCI President Abdul Matlab Ahmed na BAN President Mongkum Jamir ndane Netu Resort ga de zikiak kai lu. Ahmed ranggai kechu North East State ga de Nagaland sorkaribe au raitube tei e Bangladesh me gu Matarbari Deep Sea Port tewe Indian sorkari foreign policy na deucheu ziwi ziemne tew ze lei bam. Ahmed rangsi gai kechu sorkaribe hangna ziwi ziemne heli rechai tei kechu ziemne kelimbung Bangladesh nam Sylhet ga de Dimapur ga ge guang ze lei bam. Organisation kenabe au kat kat ziwi i e heli rechai tei lu kera tei ze lei bam. Information and Broadcasting Ministry me au hachi tei mpat kebamme dung de online be ga de tei kempak dung nriak bam lu lau gai. Penui rangsi gai kechu kerai de gambling ta ketei aidung de kemau ta ge chine aidung de peu chi hemi lu kera ziemne media ga ge rang nchi lia gaibe lau gai. Ministry be rangsi gai kechu media mame keheibe lei de aide tei lu kegai de tei lu kemakme dung de sazapeu ze lei rang gai. Union Finance Ministry be au sorkari ta tei kebamme gu National Pension Scheme, NPS aide pei kechang kerane committee ga, committee ge nchu kegai tei bam. Ndane Finance Ministry lam de rechi kegaipeu committee me de sorkari ta tei kebamme ziwi chat de riam gai kera nnum lu. Committee aidega Finance Secretary TV Samanathan ne peupeibe tei ze. Finance Minister Nirmala Sitharaman guang kedi K24 benai Lok Sabha ga de peu committee me de deudi na deucheu lungga teimai kesiadung tei lu kera rang gai. Nziene tingna bam na e minute riak tai e mengei dau Dimapur Police me ne hangchum de tui kelu tei lu mobile unit me Burma Camp ga hegi bei kap kechu siu e Veterinary Colony ga zat te pak guang kechu tei e mi hangna Niloto H Yepthomi na Toinalo Aye de tui lu. Police me rang gai kechu penai da 45 ACP pistol na Ford EcoSport gari ge de tui lu. Kedabe April 3rd benai Mubihar Rahman de SOT Dimapur me ne ning kensia daru kesia sunflower lei kechu ge ngkai e mengei peruat hai chume chamrei gram ge pungla e tui lu. Union Cabinet be au langketei gas midung tei li gai. Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur rang gai kechu Indian crude basket gu monthly average rehi ga de percentage 10 ge pemi tei kera ga ge riat kegai rang gai. Pa rangsi kechu, aichiu kechu au gas tei kempatme na kezuame kakapeu petau tei bam lu kera ne li gai. Kinlangbe dung pei gai dai kechu tei ze. Kohima ga de B20 kempau kebam dau national na international ga de keguangme Nagaland me de ngua helila tei neu kebam rang gai. Central be au mi geziemne Naga hema kechum de ceasefire samkak ting tei nti si gaibeu. World Health Day samdi pelane ziemne i pumi de tewe nei lu. Ani chu leiking lei kechu tei lu ze.